El restaurante La Fogata, mexicano, familiar, tradicional, con una gran variedad de platillos mexicanos, es como comer en una de las hermosas ciudades de México, atendido por la bella familia Soltero, con el respaldo de la calidad que proporciona Chon Soltero en todos sus restaurantes. Acompáñenos también en el restaurante Los Cabos en la ciudad de Covington y haga sus pedidos en el 253-638-0189. Y en la ciudad de Bonnie Lake, Mr. Jalapeño. Venga con su familia y amigos y honrenos con su presencia. Le atenderemos con mucho gusto Nancy Soltero, Erika, Dolores, María, Petra, Ana Soltero. Lo esperamos. La Fogata, Mepo Valley, Los Cabos, Covington y Mr. Jalapeño, Bonnie Lake, de su amigo Chon Soltero.